Sang Hyang Ringgit yata molah cara luir kadi gelap sumerasah anu suping randuning paraja manala. Gumeter ikang pertiwi tala apah bayu teja akasa. Lintang tarang gana. Mijil. Sang Hyang Kawi Suara Murti. Yan biparaya amungel gati kunang tatwa dasa carita. Caritana kena mangké ana raksasa makaruang sanak. Mangaran Bawi Srenggi kalawan Gudog Basur. Apan olih panugrahan lawan sira Hyang Batara Guru. Marnimita sakti temen. Angulati sirang Déwi Sri. Apan tan arep sira Déwi Sri kalawan Bawi Srenggi. Iya marnimita angawé rog ikang mercapada. Angawé gering. Parasama manusa mati, pejah yayateki raga. Siamangkana. Wamurwaning tatwa dasa carita. Mijil. Siara Bawi Srenggi kalawan Gudog Basur. Wah, tindak-tindak kadi Giri Parwata. Luir kadi Ratna Kanaka dumilah netranira Surya Kembar. Wih, wong ngawires ikang paraja Melanda. Iya, iya. Iya, iya. Gudug Basur pakita. Tonton, tonton ri. Pada wijilan ira sira kakanta. Yan ana mari kanang indraloka. Kadi sangapa, kadi sangapa. Pakulun sira kaka Bawi Srenggi. Yan ana mari kanang indraloka. Kadi Sang Hyang Indra yayateki raga. Mabener, mabener luir kanang saturanta, Yayi. Yayi. Gudug Basur. Rengenan-rengenan mangké parayajanan sira kakanta. Apan ana weletik dasawerta. Ana wong pawestri lis sayu apekik ikang mercapada. Mangaran sira Déwi Sri. Yén ta sing mangkana énak, tuturi rilampah kakanta kaya mangké kang kadiang punapa kita. Pakulun sira kaka Gudug Basur Bawi Srenggi. Tan ana sing salah tepung pinarayuda. Sira Gudug Basur tumut lawan pangartikan sira kakanta. Sadurung lempak. Bau kiwetan mastaka umiba aneng renggani, tan suka sira gudug basur. Wih, anten ke kita, sayang-sayang puyat kita. Yan mangkana enak, lumaku marikanang mercapada. Iya. Enak, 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 lumaku. Menawa yeki, menawa yeki onggoan sira Dewi Srenggi. Ayo kita koeh ujar. Didina tan karega lawan sira Dewi Srenggi. Poi, alon-alon, alon-alon. Enak lumaku sira kaka, enak. Mijil sirang Dewi Sri. Tulia kadi Sang Hyang Ratih nyalantara marikanang mercapada. Sing jalan-jalan nyelempah. Duh. Parabawan irang Dewi Sri. Angawe res, angawe res ikang bumi antara. Sayangane sadalem. Menang, menang kita, Yayi. Oh, riwingking, riwingking kita. Iya, iya. Mas Atma Juwitani sira kaka inganika. Hoi. Iya, iya. Dewi Sri puyata kita. Pucuk dicinta ulan tiba. Wih, yan kita arep lawan Kakanda Bawi Srenggi. Nguni-nguni mas mulih suara endah. Giri Parawata sida den Kakanda biparaya katur ring jangta. Samangkana Yayi kang kadiang punapa? Raksasa nista puyata kita. Raksasa cemer kita makaruangsana. Wani kita lawan sira Dewi Sri. Sangapa, sangapa sinanggah yeki Dewi Sri. Lehang mati, Lehang mati Déwi Sri, yan biparan ria atemu rabi pewarangan lawan kita raksasa. Wéh, yan samangkana ojarta kroda sirang Bawi Srenggi. Yéh, istri jaler puyata kita. Wani kita cangkah cumangkah lawan sira Bawi Srenggi. Durung pepet siwa dwaranta sangapa sinanggahta Bawi Srenggi. Mangké juga kapaparikosa lawan sira Bawi Srenggi. Yatna kuda kasur, énak, ora kasur siki. Wah, iya, iya. Wah, waduh, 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 waduh. Wah, wah, wah. Tulung. Tulung. Tulung, tulung. Merdah. Merdah. Arah awaké nanang. Gebarasang, gebarasang bayun cainé dah. Masa déwék, masa déwék nanang. Jalan, jalan merdah. Wah, Déwa Ratu merdah, merdah. Tekéngkénang. Né té jani. Ob guminé dini di mercapada. Jaga rubug. Sing sangkan paran. Garubugé. Jani gelem bin mani mati. Bin mani gelem bin puan mati. Wah, to kéto nanang. Né, bo. Iraga kena pandemi adané. Virus corona COVID-19. Kéto nang. Oh. Tangkal cai da ngawag-ngawag kén penyakit. Penyakit itu asal bo cai ciri-ciri demam tinggi. Tuh. Sing ngadeg apa-apa. Cunguhé ba sing berfungsi. Oh, ngadeg pengit sing, ngadeg miik masih sing, jag hamar rasané makedang. Tidak merasakan lidah, tidak merasakan apa ajang jag sing masuk apa nang. Oh, nyak bin misi cai penyakit bawaan ané madan sesak napas, kencing manis, jantungan. Sinah suba lakar ilang kekebalan tubuh cai. Ulian virusé, aon. Virus mematikan. Asal suba diserang kekebalan tubuh cainé, tubuh ci lemas. Demam tinggi cara orang nanang mara. Bahaya. Kéto nang. Oh, sangkal hati-hati. Cai menjaga imun tubuh. Karena virus itu adalah tidak kelihatan. Cara angin tuh. Oh. Persekian meli mikro. Sangkal sing tawang kena virus kén sing. Tu madan OTG. OTG né tu orang tanpa gejala. Ia ngenah sehat kuala terjangkit. Kecuali di swab mara ngenah. Peh, Déwa Ratu Nanang. Jagarubug kéné guminé, Nang. Sangkal Nanang melid kén cai. Pemerintah suba menganjurkan, pemerintah suba menghimbau. Ingetang 3M. 3M itu memakai masker. Sing dadi ci ngawag-ngawag. Memakai masker, memakai masker, menghindari kerumunan dan menjaga jarak. Bedikin cai ngaé keramaian. Karena ditu suba berpotensi penyebaran virus. Mané ben besik, mencuci tangan dengan sabun. Nak ajina idup luung ci kén pemerintah itu. To cai ané mamengkung dadi jelema kekéngkénang. Yén amonto ledang itu, pemerintahé, guru wisésa adané di guminé. Orahina cai memakai masker, orahina cai ngumbah lima, ajina idup sehat sebenarné cai. Menjaga imun tubuh, pang nyak cai sehat, berolahraga secara teratur. Ané ben besik, mavaksin. Mavaksin pada. Oh, yén suba cai nyak mavaksin, jadi kekebalan tubuh cainé terjaga. Herd immunity kéto adané to pang tawang cai. Artiné to secara bersama-sama menjaga kekebalan tubuh, menjaga kesehatan. Yén suba ajak makejang nyak mavaksin, medikang virus itu. Bisa ditekan, bisa dimatikan, matikan bedas sing nawang apa. Artiné tingkat kematiané, ukana liu penyebarané, suba ajak makejang mavaksin, dadilah ditekan angka kematiané to pang tawang cai. Pah, Déwa Ratu Nanang. Cai jaga orahina ngoyong jumah dogén kén pemerintah ké ba sing nyak cai. Yén sing nak sayang, yén sing nak ledang kén rakyat, kén masyarakat, to ngudiang naké ngrunguang buka cai, mirib sing ngelah gaé pemerintahé to cai runguang. Biaya vaksin dén ba sekian triliun, sekian juta penduduk Indonesia, yén dadi makejang pang mavaksin, pang makejang sehat. Ci bantes nuutin anjuran pemerintah, ci ba ngelén-ngelén. Cang nak bingung masih, Nang. Percaya bedik ada virus, sing bedik to. 50-50 otak cangé. Yén orang ada virus to pisagané timpalé melali ka peken, melali ka tempat keramaian, sing ja mati. To sing nak mara analisa cai padidi. Yén pemerintah pusat, guru wisésa, to nak ba melalui kajian-kajian ilmiah, ia nak ba ngelah tim ahli, para tim ahli kesehatan, to pang tawang cai, kanti ba dunia bergetar, WHO to, Badan Kesehatan Duniané kanti menganjurkan cai, to ngudiang ci sing ngugu. Apa san SDM cainé ngaji-ngaji mengkaji virus. Angkal tutang, tutang, baos pemerintahé. Makéngkénang cang, Nang. Nang, Nanang ngenehang to. Cang ngoyong jumah tara maan nasi to. Patuh cara kuluk to. Yén kuluké jeg krangkéng da baanga ngamah, yén sing jeg kaing-kaing kén ngongkong. Nang jeg krangkéng baang susu baang. Begitu maman dampingin. Sinah degeng kuluké. Cai sinah. Bunga nistang ican Widi, cai. Toyan amonto ledang pemerintahé ngemang bantuan, cai. Bantuan BLT to adané. Bantuan langsung tunai. BPUM. Bantuan pelaku usaha mikro. Ngaé industri kecil, cai ngaé jaja bantuno ke pemerintah. Ngaé kerajinan rumah tangga ciané dadi adep bantuno ke pemerintah. Kéngkénang ci maan bantuan BLT. Bantuan lewat terus nang. Sing jeg kéto. Cai sing bisa ngadokang bantuan. Jani ci maan pipis, jani telah. To nak untuk kelangsungan hidup, engkal bantuno ke pemerintahé. Cai awak demen mamotoh, mara baanga bantuan nang 300 rupiah, bo anggon ci main judi. Panak kurenan ci makenta, bo san ci sing ngelah pipis, pemerintah pelihang ci. Sing dadi kéto, cai. Sangkal ada tutur di guminé asing pinangguh ika ngaran utama. Apa ja tepukin cai to utamang, dong utamang ané tuara tepuk. Wasista nimitanta manemu suka, wasista nimitanta anemu duka. To nak kembali ke pribadi masing-masing. Raga di mapara, raga di musuh, mapara ring hati ya ongguan ya tan madoh ring awak. Sebenarnya musuh yang paling berat adalah musuh yang ada dalam dirimu sendiri. Kéto nah. Oh, yén suba cai ngidang merangin dirin ciné padidi, ngidang ci mengendalikan hawa nafsu, ngidang ci bersyukur. Mara ci ngidang kar nuutin imbauan pemerintah. Yén suba cai dadi jelema tidak pernah puas. Kakéngkénang anak ngolahin luung katon pelih. Pemerintahé bepengeng kanti tenasné ngurusang cai. Bah, Déwa Ratu Nanang. Makéngkénang cang, lané cang bebas, jani kurung sén cang jumah. Kéweh cang sing payu was kija, stres nas cangé. Apin pemerintahé lebih stres kén cai. Cai sinak nawang gumin cainé padidi dén, cara taén lewat ke kota-kota besar, sing taén lewat ci ke ibu kota provinsi, to lebih sadis kasus covid corona yang terjangkit virus. Rumah sakit bukanti full misi mayat. Bak rumah sakit nang. Oh. Kanti ngaé tenda darurat untuk penitipan jenazah. Pang tawang cai to. Sangkal kéweh nyén orang sing ada virus. Yén cai ngorang sing ada virus, perlu ci pelajain iban cainé dah. Sangkal do ngaji-ngaji maduegin cai. Mara ada nak berita kéné, berita kéto, hoak orang cai. To sudah terbukti, yén sing mula ada kéto sing mungkin kanti ngaé Satgas Covid pada pemerintahé. Kanti ngaé Satgas Keamanan, membentuk organisasi menekan angka kematian. Pang tawang cai. PPKM to, Nang. PPKM. Pemberlakuan pemberantasan kegiatan masyarakat. Oh, ngujang pemberantasan tadi. Menapa? Pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat kéto naké. To, pang tawang cai. Cai yang mara PPKM ci lén artiang ci. Men saja cang sing baanga pesu to, PPKM pelan-pelan kita mati. Sing ja kéto. Yén bo nyak ci nuutang anjuran imbauan sing ja mati cai. Aluh-aluhan mati. Engkel do ngelawan-ngelawan. Jeg tuutang. Pang tawang cai to. Protect yourself, protect others. Artiné melindungi diri sendiri, melindungi orang lain. Engkel ci nganggo masker to lindungi diri sendiri, pang selamat cai. Orang lain juga selamat, sing tularin ci penyakit, kéto masih sebaliknya. Sing kéto yén sing ada gunane dong ujang. Gelur-gelur kanti pemerintahé ngurin cai kles kanti cadik. Kalang i sampi cai. I sampi né to beburon ngalang cai. Sampi uling malu bo memasker, yén matekap di carik to adan tekepa bungut sampiné. Ciwak manusa kéweh orin. Kéto masih i jaran, i jaran. Yén ia nuju negen dokar, matekep bungutné to. Nganggo masker. Masepatu pada nang, nah to bo pang tawang cai to. Engkel perlu cai nganggon masker, mencuci tangan dengan sabun, menghindari kerumunan, menjaga jarak. Yén bo ajak makejang sadar inih luung né. Yén dot gumin cai pang luung, yén dot normal perekonomiané dari berbagai lini, iboné benain malu. Pang kembali pariwisata Bali né seperti sedia kala. Kéto nang. Oh. Yén bo cai sing sadar kekéngkénang nyak turis-turis mancanegara né melali mai ke Bali. Apin bukak ci lapangan terbang internasional to dini dan mabukak, di luar negeri tetep matutup. Nyén kar melali mai. Makanya ketika Anda mencintai tubuh Anda, tolong cintai alam semesta. Kéto nah. Aon. Kembali ke alam. Buana agung, buana alit. Buana agung itu adalah alam. Buana alit itu dirimu sendiri. Yén bo ci sayang kén paukudan, yén bo ci sayang kén padéwékan, merawat diri, menjaga kesehatan. Kéto masih patuh cara cai merawat alam. Yén bo alam mamurka cara jani to kekéngkénang. Nyén sing ngidang ngurusang. Perang dunia nu ngidang ngomongang to pang suud. Yén bo penyakit virus kekéngkénang ngajak nyatua. Kecuali cai sadar. Kéto. Aor. Amoné grubug guminé dah jalan jakonyan. Lokin nyama barayané ané terjangkit virus, ada maisolasi pada nyamané. Pah, Déwa Ratu Nanang. Perekonomian lumpuh total. Héh, kéweh melo kéné. Jeg ajak makejang, ajak makejang répot dah. Kanggoang, kanggoang jani dah. Ngiring dukung anjuran dari pemerintah, himbauan dari pemerintah. Jalan, jalan Nanang. Iring, iring pamargin Ida Sang Guru Wisésa Nanang, jalan, jalan merdah. Jalan-jalan delokin timpal-timpalé lah. Iya, iya, dia, asar, asar.